Ati Ambuye naitana ine, tana ine, naitana ine, dzapumulire kuno, mwanawe dzapumulire kuno, iweyo tsamira mutu mwanawe, mwana iwe. Tikulandire programu yathu ino ya Kwalembedwa, ndipo programu yathu ya tsiku la lero muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu ku Area 36 ku Lilongwe, komanso monga mwa nthawi zonse ndinso ndi m'bale wanga pano. Ine ndine Namanika Malunje, mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu, ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe, m'mudzi mwa Nsanduliza. Monga mmene tinamvera poyambira programu yathu, amatipatsira imene ndi ya Lilongwe School of Biblical Studies mogwirizana ndi mipingo yonse ya Khristu kuno Malawi. Ndipo a Lilongwe School of Biblical Studies akupitirizabe kutidziwitsa kuti mwayi unakalipo kwa iwo amene angadzafuna kudzaphunzira Baibulo mwaulere kwa zaka 2 kuyambira chaka cha 2025 mu January. Ayenera kukhala munthu wamuna wa mpingo wa Khristu komanso wa certificate yake ya form 4. Akhoza kukhala ali pa banja kapena ayi, onsewa alololedwa ndithu kudzaphunzira Baibulo limeneli. Komanso tidziwe kuti mapulogalamu amenewa, ikatha pulogalamu imeneyi timatha kukhala ndi mwayi imene munthu timatha kumutumizira kuti athe kumvera pa nthawi yake. Komanso mukhoza kupita pa tsamba lathu la pa YouTube kungoyang'ana Lilongwe School of Biblical Studies, muzapeza phunziro komanso maphunziro ambiri amene inu mungakhale nawo kapena amene inu mungapeze amene angapitirize kuthandizirani inu moyo wanu wa kuuzimu. M'bale wanga Kamalunje, ndikulandireni tsiku la lero. Zikomo kwambiri. Pa tsiku la leronso tabwera ndi phunziro lina limene nthawi zambiri mwina silimakambidwa kwenikweni chifukwa cha mmene dziko likuyendera. Nthawi zina pali zinthu zina zimene mwina anthu sitimazikamba koma nzoyenera kuti zizikambidwa. Makamaka pa phunziro limene tifuna tikambepo pa zokhudza zovala kapena kavalidwe ka munthu. Pali anthu ambiri amene mwina phunziro ngati limene lili kapena zinthu ngati zimenezi mwina umadzifunsa mafunso kuti mwinatu Baibulo silinakambepo zokhudza zovala, Baibulo silinakambepo china chilichonse chokhudza mavalidwe. Ndipake nthawi zina timamva anthu ena amanena kuti Mulungu amakhala chidwi ndi mtima wathu basi, zinazo alibe nazo ntchito. Nthawi zina anthu amaganiza choncho. Koma chimene anthu timayiwala ndi chonena kuti nthawi zina timapereka chitsanzo chonena kuti kodi munthu mwakhala pena pake ndiye mukuona munthu akudutsa atavala buti ya mpira, wavala jezi kapena uniform ya mpira, wanyamulanso mpira wake apita poteropo asanalankhule china chilichonse. Ife omuona timanena kuti chani? Nthawi zina timanena kuti apita ku mpira uyu. Chifukwa chani timanena zimenezo? Mmene wavalira. Mmene wavalira, kavalidwe. Ndinonena zoti kavalidwe kamalankhula ngakhale kasanalankhule. Timaperekanso chitsanzo mwina cha azathu amene mwina timatha wapeza munsewu anyamula masipanala, avala chiovololo chone kuti chadayida ndi maoyilo osiyanasiyana, akuyenda apita potero. Ndiye umati ukaona umangoti mekaniki sotoyu. Chifukwa chani? Mmene iye wavalira. Ndere zikuonetsa ndithu kuti ngakhale nthawi zina mwina zokhudza kavalidwe sizimakambidwa, koma tidziwe kuti nchinthu chofunikira chifukwa kavalidwe kamanena ndithu kuti munthu uyu ndi otani kapena munthu uyu ndi ndani, ngakhale munthu uja asananene kuti ine ndine wakuti wakuti. Ndiye pa tsiku la lero ndi chinthu chofunikira kwambiri kuti tikambepo paphunziro limene lokhudza kavalidwe kapena zovala. Kodi kavalidwe kathu nkofunika bwanji kwenikweni? Zikomo kwambiri. Ayi, poyamba ndithokozenso makamaka chifukwa chobweretsa phunziro limeneli pakati pathu. Monga mwanenadi kuti kavalidwe ndi kofunikira ndithu, makamaka potengeranso zitsanzo zimene mwaonetsapo kuti kavalidwe kamalengeza kapena kamalalikira kapena kamaonetsa mmene iweyo ulili. Choncho pokhala kuti kavalidwe ndi kena kamene kamaonetsa mmene ulili, nkofunika ndithu kuti anthu aziyikapo chidwi pamene iwowa ali kuvala. Mwapereka chitsanzo cha anzathu osewera mpira, mwakambapo za anzathu awa amakaniko amene amakonza magalimoto. Ya, pali zitsanzo zambiri zimene tingazitchule zimene zimaonetsadi kuti kavalidwe kokha kamatipatsa yankho ka zinthu zimene munthu sanalankhule ndi mawu. Nthawi zina mukhoza kusonkhana mwina pa chipatala, mulipo gulu, ntchito isanayambike, koma nkudziwa ndithu kuti pano dokotala ndiuti ndiuyu, chifukwa cha mmene wavalira. Ya, nthawi zina ndidatengako mwana wanga kupita naye ku chipatala. Ndiye titafika pa chipatala paja, ndidaona dokotala onena kuti atafumira atatsogola ndiwe. Ndiye anthu ankati basi abwera kumene. Ndiye udati ayipoti mwana wa sukulu, ndiye timthandize mofulumira kuti akapite ku sukulu. Sikuti ine ndidawawuza madokotala kuti mwanayi ayi, koma adangoona mmene watani wavalira. Zimene zikuonetsa kuti kavalidwe kamalengeza kapena kamaonetsa mmene munthu alili. Nthawi zina tikhoza kuonanso kuti pamalo pena padutsa azimayi ambiri, ngopeza kuti nthawi zina padutsa atsikana ambiri, kungodutsa mtsikana wina basi anthu kumanena kuti kodi ni hule? Ya, mwina chifukwa cha mmene wavalira. Ona kuti ena adutsa pomwepo masana wachite zili. Ya, koma chifukwa cha mmene wavalira chimene mabwesa manena kuti amene akuzukala hule. Ya, mwina nthawi zina mwina mnyamata udutsa poona mmene mwina wamerera, mwina mmene wavalira, la sichamba ichi. Ya, auntchula zimenezo chifukwa cha mmene aonekera mmene wavalira. Choncho kavalidwe ndikena ndithu kamene kamadziwitsa kuti uyu ali motere, ali motere. Ndiperekaponso zitsanzo zina mwachitsanzo kuti panali azimayi awiri anadzakumana mwadzidzidzi, amenewa pa chitsikana chawo adasewerera limodzi. Ndiye atakwatiwa aliyense kudapezeka kuti asiyana kokhala. Ndiye mwadzidzidzi tsiku lina anadzakumana patapita zaka zingapo. Ndiye mzimayi mmodzi anayamba kulankhula ndi mzimayi za anzathu mzangu udalipezatu banja. Ndiye uja anati bwanji akuti mmene uonekera mmene wavalira zooneka kuti uli pachani, uli pa banja, udakwatiwa iwe. Ngakhale kuti iye sanalota anakwatiwa, koma mumuja mzake uja kuti iwe udatani, iwe ndiye unakwatiwa, iwe ndiye udakwatiwa iwe, chifukwa chaona mmene watani uja wavalira. Pamenepo nthawi zina pamandikumbutsa azanga ena angatifotokozerapo atachoka kupita kumudzi kwawo. Ndatapita kumudzi kuja atangowaona anthu azati mabweradi a mtawuni iyaye, koma azathu zikuyenderani bwanji, tonani mmene muvaliramo mmene muonekera bwinomo. Ndiye kuti pamene anazutsa mawu zikuyenderani, pamene anthu aja amadzampempha kuti tatigayire nkoni kasopo, ngudzanena kuti ndilibe, atachata sizingatheke mmene aonekeramo ngakhale kuti sizimuyendera. Ndiye kuti kavalidwe tikanatipatsa chithunzi choti kavalidwe kamalankhula. Ya, kavalidwe kamaonetsa ndithu mmene munthu alili. Nchifukwa chake nthawi zambiri bambo pakhomo akakhala kuti wakonzeka ulendo wake kuti akupita kwina kwake, ya ndiye kuti nchinthu chofunikira zedi kuti awayitane amayi ngati anali patali awalawire. Nthawi zina amayi akamabwera pamene abambo afuna awatsanzike, asangoyike chidwi choti amwena afuna kandisiyira ndiwo, ayi. Koma china chimene chimabweretsa nchakuti abambo aja asanyamuke asanaoneke kuti kodi wavala bwanji, chifukwa akangonyamuka kupita zimene anthu azikaona ndi kuti akalemekeza kapena unyoza pa khomo. Ya, nchimodzimodzinso ngakhala amayi pamene wakonzeka kuti ali ndi ulendo, nchinthu chofunikira zedi kuti awayitane abambo awalawire. Abambo akamabwera kuti afuna atsanzikidwa ndi akazi awo, asangoyike chidwi choti amene afuna akandilawire, komanso ndiye kuti mwina nkukandipepesa kuti lero mukuona pa mphepo chifukwa ine sindikabwera ulendo umene ayi. Koma adziwe kuti ni udindo wawo abambo unena kuti mayi msatero, sinthani chovala cha mtundu wakuti muvale china chake, simunavale bwino, chifukwa mukapita kumeneko anthu azikalankhula zoyipa za ine kapena zabwino za ndani za ine. Zili chimodzimodzi ngakhale kumeta kumene, kametedwe kamaulula kuti munthu uyu ngotere kapena uyu ndi wotere. Timaphunzira za mzathu ja Yosefe mu Genesis chapter 41 kuti atayitanidwa ndi Farao ngati mfumu ya Igupto, president amene ndiye atati pafunika kukaonedwe akuyitana mfumu ya Igupto Farao. Zimene anachita iye uja adameta bwinobwino komanso adayang'ana zovala zabwino, chifukwa amadziwa kuti inu upita kuno kuonana ndi president. Sungapite kukaonana ndi president kuli kuti sunavale monga mmene kumafunikira. Choncho kavalidwe kapena kametedwe ndi chinthu china chofunikira kwambiri kuti anthu akamavala azidziwa kuti kakalengeza zimene ine ndili ndili ine. Pakhomo pamalemekezedwa kapena pamanyozeka chifukwa chakuti mmene muvalira kuli motenga. Da, mtsikana amene ndiye makolo ake ngozezeka. Motoma mulola kuti Azivala pakana chonchi. azivala chonchi. Ndiye kuti kavalidwe kamalemekezetsa kapena kunyozetsa pakhomo la munthu. Pamene mnakamba zakavalidwe munabweretsa nkhani ya Yosefe, kenako ine adzandibweretsa chinthu china maganizo kunena kuti anakamba zakamenedwe. Mama akapa buku la Genesis chapter 41 verse yake 14 pamene tikupeza nkhani imene ya Yosefe. Yosefe pamene amakakumana ndi mfumu Farao anenera amete avale zovala zoyenera. Chimandithandizanso lumikiza kuti mmene kumakhalira kumutu kwathu ndi mbali imodzi ya mavalidwe. Timaziona ngakhale nthawi zina anthu timafuna kunyozera kuti kametedwe sikavalidwe. Ayi, koma kametedwe nkavalidwe chifukwa nthawi zina mwina tikamati tikukonzekera tupita kukwati mwina timaziona ndi azathu azimayi akamati apita kukwati akozosoketsa dress labwino. Akasoketsa dress labwino chinanso chimene amanena kuti chani murumu ndifuna ndikakonzetsemo. Chifukwa chake nchani amadziwa kuti tikavalidwe kamapangidwanso ndi mmene murumu uonekera. So tikakamba zakavalidwe zikuonetsa ndithu kuti sitikungokamba za zovala koma tikambanso zakametedwe kathu mmene murumu athu mulili kuti muli motani. Ndi mbali imodzi yakavalidwe kathu. Zoona ndithu. Ndiye tiyamikire kwambiri chifukwa mwatithandizira pamenepo kuona ndithu kuti kavalidwe kathu nkofunikira chifukwa zimalankhula ndithu. So taona ndithu kunena kuti nchinthu chofunikira kuti tisamalire makamaka kavalidwe kathu. Pamene tikupitirira ndi programu yathu nthawi zinanso mwina chifukwa cha mmene anthu timachitira zinthu zina nchifukwa chosadziwa cholinga cha zinthu zina. Tinaonapo anthu ena amatha kunyozera zinthu zina chifukwa sakudziwa kufunikira kwake ndamazoona ngati zosafunikira. Zedi. Kavalidwenso nthawi zina anthu amatha kunyozera chifukwa chosadziwa kuti cholinga chovalira kwenikweni ndi chani. Chifukwa nthawi zina anthu tikadziwa cholinga zikozotithandiza kuti tivale motani. Ngakhale funso limene lomwina munthu akozomati awaso akamafunse kunena kuti cholinga chovalira nchani. Koma tifuna mutiyankhe kuchokera no kumbali ya Baibulo kuti tikati munthu wavala cholinga choyenera kuti munthu avale ndi chani. Zikomo kwambiri. Funso labwino komanso lofunikira pa phunziro lathu. Mwina tinene kuti chidayambitsa kuti anthu azivala nchani. Poyamba tidziwe kuti pamene Mulungu analenga anzathu aja oyambirira tukamba za Adamu ndi mkazi wake Hava. Iwo aja atawalenga adali maso awo ku ulemerero, sanali ngati mmene ife lero tili. Komanso iwo aja pa thupi lawo sanali ndi zovala zimene ife tikuvala lero. Koma iwowa ngakhale anali otero samadziwa kuti alibe zovala zimene tili nazo. Koma chifukwa cha atachimwa tikamaona pa Genesis chapter 3, Genesis mutu 3 kuyambira verse 7. Pa verse 7 akunena kuti ndipo anatseguka maso awo aonse awiri nadziwa kuti anali amaliseche, ndipo adasoka masamba amkuyu nadzipangira matewera. Tsopano Adamu ndi mkazi wake Hava achimwa, aphwanya lamulo limene Mulungu anawapatsa loti pamene mukhala munda wa Edeni zipatso zonse zimuzidya, koma mtengo wapakati pa munda wodziwitsa zabwino zoyipa pamene musadzadya. Iwo aja atathyola zipatso zija monyengezedwa ndi Satana mdierekezi, adapezeka kuti achimwa. Chifukwa chakuchimwa kudapezeka kuti ulemerero wa Mulungu unawachokera, chifukwa chake maso anatseguka napeza kuti ali wachani, ali wamaliseche. Chifukwa chokhala wamaliseche chinawapangitsa kuti apite akatenge masamba amkuyu adzisokere matewera kuti abise kumaliseche. Chimenechi ndicho chidayambitsa kuti munthu azitani, azivala. Koma tsopano Mulungu ataona kuti Adamu ndi mkazi wake asoka matewera avala, Mulungu anaonabe kuti uvalako malinga ndi mmene zakhalirapo kuvala nkofunika. Koma tsopano sanakwanitse kuvala mmene kumatani kumafunikirayi. Ndiye pa verse yake ya 21 pa Genesis chapter 3 pa verse 21 paonena kuti Yehova Mulungu ndipo anapangira Adamu ndi mkazi wake malaya azikopa nawaveka iwo. Vesi limeneli tikatanthauzira kuchokera kwa anzathu Aheberi, Amanena kuti chovala chimene adavala Anawakonzera Mulungu. Adakonzera Mulungu chinali chovala choyambira mkhosi kupitirira mpaka na mawondo athu. Ya, chovala chimenecho ndicho chimene Mulungu anawapangira Adamu ndi mkazi wake Hava. Tingotengera masiku athu ano kuti wina wavala kavalidwe kazovala kamene adadzipangira okha matewera, ndiye tsono wina wavala chovala chimene Mulungu Wakonza. Wachokonzachi, ndiye kuti atati aziyenda, ndiye kuti anthu azinena kuti uja awenda wamalisechebe. Ya, nchifukwa Mulungu adaona kuti ngakhale awati avala povala matewera, Matewera. komabe po umunthu ndiye kuti sanavale, akadaliwa chani? Maliseche. Ndiye chifukwa Mulungu anawapatsa mulingo woyenera wokhudza kavalidwe koyenera kamene adawapangira chovala chiti, chovala chimenechi. Pamenepo pamene timaona nthawi zina pa vesi yake ya 21 anakamba kuti Adamu ndi mkazi wake malaya azikopa, adapangira Adamu ndi mkazi wake malaya azikopa. Nthawi zina munthu akangoona mawu oti malaya, amangoona ngati malaya eti akumtunda uko, sina ngati mati malaya ndi trouser. Koma mawu awo oti malaya sakutanthauza zimenezo, koma afuna kutanthauza amene nthawi zina timatanthauzira akati ndikukagula malaya, amati ukagula sapato, trouser, malaya, blouse kaya shati, zimenezo zimene zimapanga malaya. Ndapa mawu onena kuti malaya sakufuna kutanthauza shati yokha Shati kapena yokha, t-shirt yokha, koma gwanda, atanthauza zovala. Ndi mawu amene amachokera ku chiyankhulo cha zathu monga amene mafotokoza pachapa Ku ku Chiheberi. Chiheberi, amene afuna kutanthauza, amafuna mawu onena kuti kathnoth. Ndi mawu ofuna kutanthauza kuti munthu chovala chimene anakonza apachi chimachokera nkhosi kupitilira kupitirira mawondo. Mabondo. Ndekuti afuna osiyanitsa ndi pa vesi yake ya 15 pamene tipeza kuti pa vesi yake 7 amini, pamene anapeza kuti awakozera anakonza anapanga matewera matewera paokha. okha. Ya. Mulungu anazisintha zinthu zija. Chifukwa chake nchani? Adamu ndi Hava anavala, koma Mulungu ananoti akuperewera kavalidwe. Kavalidwe sikameneka. Ndiye tikuona kuti Mulungu akuwakozera ndithu kavalidwe. So ndimangofuna kuonjezeraponso pamenepo pamene mufotokoza kuti ichi ndinayi chovala, ndipo chovala chake chimachoka nkhosi kulekezera kupitirira mabondo. Maondo, ya. Komanso tikatenga mu mtundu wa Ayuda, nawonso Ayuda adadzikonzekeretsa ndipo kukhala ndi chovala chofanana chimene Mulungu Anakonza. adachipereka, ndi chovala chija chimene chimatchulidwa kuti mkanjo. Ambiri mkanjo tikudziwa. Todziwa. Ndi chovala chine chimene chimayambira mkhosi mpaka chimapitirira Mabondo. maondo. Eya, koma chovala chimene chijacho munthu akati wavala angaoneke kuti wavala ndithu. Komabe tidziwe kuti paja chimene chimene chipangati chipanga ngati limene chimakhala diresi Dress, limene kupasi kulibe chitetezo. Yes, lichomaonekera mkati Eya, basi. ndiye poti munthu samakhala pamodzimodzi, amapitapo, amapitapo, amapitapo. Ndiye zinachitikira nthawi ya Mose. Iya, tikawerenga mu Exodo chapter 20 mu verse yake ya 26, pa Exodo chapter 20 verse 26 akunena kuti, "Kapena usakwere ndi makwerero ku guwa langa la sembe, kuti angaoneke maliseche ako pamenepo." Ndiye kuti Mose atavala mkanjo umene pasipa kulibe chitetezo, imakhalapo nthawi inake imene anaisraeli anenera kuti asonkhane pamodzi, ndiye Mose akwere pa guwa la sembe. Ndiye podziwa kuti akwera pa guwa la sembe, akwera mmwamba, anaisraeli akhala Pasi. pasi, ndiye wavala chovala chimenechi chokhudza mkanjo. Ndiye kuti Mulungu amadziwa kuti ngati Mose azikwera pamene paja, ndiye kuti kukhale kuonera kuti anthu amene ali pasi pake aona umaliseche wa Mose. Ngakhale wavala chikacho. Ndiye chipake Mulungu amamuwuza kuti ukamafuna kukwera pa guwa la sembe usagwiritse ntchito pokwera pa makwerero, nukana kuti maliseche ako angatani? Angaoneke. Ndiye kuti apa ngakhale munthu wavala koma sanamalizitse china Kuvala. chilichonse. Nchifukwa chake tikaona mu Exodo chapter 28, pa Exodo chapter 28 mu vesi yake ya 42 ndi 43 akulankhula motere: "Uwasokerenso zovala za miyendo za bafuta wa thonje losansitsa kubisa maliseche awo, ziyambire mchiuno zifikire kuntchafu." Tsopano Mulungu aonabe kuti munthu akavala mkanjo, akavala chovala choyambira mkhosi kupitirira pakuyenda, koma uperewerabe kavalidwe. Ndiye chifukwa Mulungu amapereka lingaliro lina kuti pafunika pasokedwe zovala zina zimene munthu ayenera kuvala mkati, kuti tsopano akavala mkati zimpangitsa kuti ngakhale atakhala kuti wakwera mmwamba, ndiye kuti anthu maliseche satani saona. Ya, monga masono tinganene kamba za kabudula ere, kabudula amene munthu amavala mkati. Ya. Ngati boxer. Ya, Mulungu amanatchula anapereka lamulo limenelo kuti anthu asoke zovala ziti zimenezo, cholinga chakuti munthu aziti akati wavala mkanjo, ndiye kuti m'malo mwake kuzipezeka kuti mkati mwake wavalanso Chinthu china. Chinthu china. Ndiye kuti akatero munthuyu pena paliponse akhoza kukhala, ndiye kuti amene watani, wavala. Nthawi zina tikamakamba zokhudza kuti ali maliseche, mwina samachita kukhalatu kuti tikukamba za munthu maliseche. amene wakhaliratu opanda kena Wamuswe. kalikonse, ayi, koma monga mmene analili chovala choyamba chimene Adamu ndi mkazi wake Adamu anapanga. ija. Ya, atati munthu uja akukayenda, ndiye kuti wayenda maliseche. Ya, ngati mmene limakhalira nthawi zina kholo lamuona mtsikana wawo, mtsikana ameneyi aye ati watani, Wavala. wavala, koma makolo akapeza kuti amuthamangitsa, Usatuluke vana. Usatuluke, kambovala. Kuvala matero. Kuvala matero, ndiye kuti koma kuti mtsikana uja ati watani, Wavala. wavala. Koma chifukwa chani makolo aonena kuti pita ukavale osayenda maliseche? Aona nthawi kuti zinthu zina zofunika kuti zikhale mkati mwa chovala pali sizili pa poyera. Poyera. Mwachitsanzo maere ake, mwina mchombo kumene, mwina miyendo yake imene sanavale chovala chopitirira ke. Mabondo. Ya, ndiye umenewu ndi umaliseche. Ya, ndiye kuti kavalidwe ka mtundu umenewo nkosayenera, nkosalongosoka. Ndi mmene mwafotokozeramu zoyenera kuti zilipatsetu mafunso ambiri. Ya. Chifukwa ndekuti anthu akuyenda maliseche Anthu kwambiri akuyenda kunja. maliseche. Chifukwa china chimene chili chosangalatsa apa nchakuti tikamaona buku la Genesis, anthu timangoonapo kuti nchiyambi cha banja kapena chiyambi cha munthu, koma tikationenso Genesis chapter 3 ndi chiyambiso cha kavalidwe. Chakavalidwe, yes. Mulungu anayika ndithu chiyambi cha kavalidwe kunena kuti munthu ayenera kuvala chovala chochokera nkhosi chipitirire mabondo, komanso avale chinthu china mkatimo Mkati kuti mwake, chisaonekere, kutengera ndi chimene watani munthu uja wavala. Nthawi zina ndimadzapereka chitsanzo chonena kuti mwina tiganizire mzimayi afuna kukwera njinga, ali ndi dress chabe. Kodi dress chakavala, wavala dress lalitali, koma akakwera njinga, kodi kutalika kwa dress kuoneka? Sikuoneka. Oh, yeah, Chifukwa akamapalasa njinga ija, dress chalidzikwera mmwamba, adzionekera kuti ali Oh, maliseche. ya. Ndeti pofuna upewa zimenezo, mwina ndi chinthu choyenera kuti mzimayi uja angovala moyenera, avale chovala choti chigwirizane ndi njinga ija. Ndipake nthawi zina mwina umathokoza kuti wangovala no trouser labwinobwino la ulemu wake, kupewa kuti maliseche ake angatani, Angaoneke. Angaonekere potengera zinthu ngatinso zimenezozo. Zedi. So Nthawi zina kavalidwe ka anthu ena samamvetsa kuti ndiyenera kuvala motani munjira iyeri. Yes. Munaonapo pali siketi ina yokhefula. Kafukufuku amanena kuti siketi imeneja oyipangawo anaganizirapo za azimayi ena amene mwene chibadwidwe chawo sichinakhale chokopa kwambiri amuna. Ndiye ndi mayi oti atatokwatiwa banja akhuzulisamala, koma kuti alipeze kuvuta, chifukwa kuti pankhope pake alibe choka. Yeah, maonekedwe ena aona kuti Ndiye osoka aja anaganiza kuti mwina mayi timuthandizire tikozere siketi siketi yokhefula. Yeah, siliti yayitali. Ya, ndiye tsopano amafuna kutanthauza kuti siketi imene akhala ngati chovala cha pa kampeni kuti mwina apezerepo mwamuna, ya. Koma umapezeka kuti nthawi zina zake siketi yokhefula chokapeza kuti mwina mayi oti ali pa banja wavala, koma chonse chile chamakhala ngati ali mboma. Ndiye sanene kuvala chovala chimene chili cha kampeni, cha kampeni. Ndiye kavalidwe kapena kuti kuvala ndithu cholinga chake nkuti munthu akhale wa ulemu wake, makamaka asamalire kuti abise umaliseche. Iyayi, pali zambiri zimene taona ndithu, koma Mulungu anakhazika mulingo wabwino wa kavalidwe. Ya. Kavalidwe sanangochiponya m'manja mwa anthu kuti Kachita muona chiyani? kadzichita naye. Nayi. Mulungu anakonza kuti munthu avale chovala chochokera nkhosi kupitirira kupitirira maondo. Mawondo. Ya. Ndeti munthu amene asemphana ndi kavalidwe kameneka kamene Mulungu anayika pachiyambi, akozomati wavala koma ali maliseche, Ya. chifukwa Mulungu adziona kuti sanavale moyenerera munthu amene. Timalize poona pamene tupita mapito kwa programu yathu, mama kamwe tithandizireponso kunena kuti tsopano ife ngati akhirisitu kapena ife ngati anthu, kavalidwe kameneka, kupatulapo kuti chovala chikhale chachitali choncho, palinso zinthu zina zimene tiyenera kuonjezerapo pa kavalidwe kathu kuti zikhale ndithu zoyenerera ngati akhirisitu? Fa nthawi zina anthu ambiri tikhoza kupsa chifukwa cha kavalidwe. Ya. Zikomo kwambiri. Poyamba taona ndi kudutsamo m'buku lopatulika Baibulo, tapeza ndithu kuti kavalidwe Mulungu nayenso adayikapo chidwi. Ya, sikuti anangozisiyira munthu kuti akachite mwaufulu wake. Ya, ndiye chifukwa chake pamene tikufuna kuona zokhudza kavalidwe kabwino kamene nkoyenera, ndikomwe ndithu kamene Mulungu anayika poyamba. kamene ka atilangiza kuchokera m'buku lathu lopatulika Baibulo, maka pa Genesis 3 verse yake ya 21, komanso taona pa Exodo chapter 28 mu verse yake ya 42 mpaka na verse 43, kuti kuvala koteroko nkumene munthu akavala amalemekezeka. Ya, choncho mukafunsa kuti kodi kuvala koyenera kuti kumeneko ndiye kuvala koti munthu ayenera kulikapo chidwi. Tsono tiyenera kuthandizidwa kuti tivale moyenera, makamaka potengera malangizonso amene Paulo amalangiza pa 1 Korinto chapter pa 1 Timoteo chapter 2 mu verse yake ya 9. Pa 1 Timoteo chapter 2 verse yake ya 9 akuti, momwemonso akazi adziveke okha ndi chovala choyenera ndi manyazi ndi chidziletso. Afuna kutanthauza chani akamati mkazi amayi avale ndi chovala choyenera cha manyazi komanso mwa chidziletso? Munthu akamati auvala adziwe, afudzifunse mafunso yawo: kodi paja ndiuchoka kapena ndikhala konkuno kuchipinda kapena mnyumba? Kodi kapena ndiuvalamo, kodi paja ndipita pakhomo pamene ndikakhala pakati pa ana anga? Kodi kapena paja ndipita kunsika? Utamadzifunsa mafunso otere, ukhoza kuvala koyenera. Akuti kuvala tithandizidwe ndi kuyikapo manyazi. Manyazi, ya. Ya, manyazi amatithandiza kuti ife tivale koyenera ndi kolongosoka. Ya, ndiye pachifukwa chimenecho kuvala koyenera kumene Mulungu akufuna kwa ife ndi koyenera ndithu kuti tivale chovala chimene ncholemekezeka. Nthawi zino ukhoza kuvala chachitali, koma chipezeka kuti chovala chichapeza kuti chothina kwambiri. Chothina, thupi lonse Thupi lonse kuoneka ndithu. ayi, kuvala kotero sikoyenera. Ndikuvula. Ndikuvula. Ya, panafunika tivale chovala chimene nchapa muyeso wake. Ya, tivale chovala chachitali, tivale chovala komanso chomasuka bwino, chosaonekera mkati, chosaonekera uzikhala mkati. ndi manyazi ngati munthu. Ya, chifukwa cholinga chovala ndikuti libise maliseche. Maliseche. Ya, choncho Ndi ngati munthu wavala koma maliseche akuoneka, ndikuti sudavala, Ndikuti sudavala. ndikuyenda maliseche ndithu pamenepo. Ya, choncho ife kuvala koyenera ndikofunikira kwambiri, makamaka kwa ifenso amene tili akhristu, amene tikanyamula mawu a Mulungu kuti tupite ukalalikira anzathu, amene tikawalalikira azikhutiradi kuti awangoyenera kundilalike, kundilalikira. Ya, tinaonapo nthawi zina zake gulu lina la Mulungu limene limati ndi gulu la Mulungu limapita ukalalikira kwina kwake, koma mmodzi mwa abale amene anapita ukalalikirawo sanamete, adameta mbalimbali komanso mosalongosoka. Atafika pa khomo lina lake, anthu anawalandira, koma abambo adati, "Mwabwera ndi chiyani?" Ndi adati, "Abwera mma Mulungu." Ndi adati, "Inuyo uyu?" Ndi adati, "Inenso anyamukewo, kapena ngati simungamulole anyamuke, kanonso nditanine pano." Ya, chifukwa munonongera ananga, ananga zili ngati gulu la Mulungu lutero lutere, ndiye kuti palibe vuto. Ya, ndiye tikanyamula uthenga wabwino timayenera ndithu kuti uthenga wabwinowo anthu asakaupondereze chifukwa cha zochitika chifukwa cha zathu. zochitika zathu, chifukwa cha kavalidwe kathu. Ineyo nthawi zina zake ndidalalikirapo nthawi imene mati mkakhuza maliro, ndiye ndidaphunzitsa anthu, adanena kuti munthu adaphunzira bwino mawu a Mulungu, koma chimene anthu ankati mawu mawu mawu, ndiye ena adadzati, "Koma kavalidwe kakeko." Eya, koma ubwino wake wa ine kuti ni ni ubwino chifukwa chakuti chidampangitsa kuti ndivale chotero si chifukwa chakuti ndalibe, ndali zovala zina. Koma munalibe. Ndalibe zovala zina, koma mtima wolalikira uli ulipo. Ndiye anthu amene adamvetserawo, amene amandidziwa, amati, "Ulalikira kwabwino, lizeni mfundo zomveka, koma kavalidwe ka ayi ayi." Ndiye ena ankati, "Ayi, koma paja mumudziwa iye, ndiye chongofunika kungopeza njira yoti poti wayamba bwino kwina Timuthandize. amalize." Kusonyeza kuti kuvala bwino nchinthu chofunikira kwambiri, koma kuvala bwino ndi kuvala chovala chimene chachitali bwino komanso chomasuka bwino, ukhale ndi manyazi, ndi manyazi ndi chidziletso. Chovala choyenera chilipo Choyenera ndithu. chilipo ndithu. Mulungu anayika pachiyambi. Ya. Iyayi, tikuyamikireni m'bale wathu. Panali zambiri zimene takakamba pa nkhani ya zovala, Ya. koma tizindikire kuti pali anthu ambiri pa dziko lapansi pano amene tikuona ngati tavala koma tavula. Ya. Mulungu anayika ndithu mulingo wakavalidwe: chovala chichoke nkhosi chipitirire mabondo, Ya, komanso ya. chikhale chotakasuka, chikhale chaulemu, ukhale ndi manyazi. Kameneko ndiye kavalidwe kamene Mulungu amafuna. Tudziwa mutikhoza kukhala ndi mafunso ambiri. Pamapeto tipereka nambala ndithu. Mutifunsa komanso mukupeza phunziro limene pa tsamba lathu la pa YouTube, Mungu Angana Lilongwe School of Biblical Studies. Kufikiranso nthawi ina, Mulungu akudalitseni. Ndipo programu imeneyo munali ndine m'bale wanu Vinjero Gondo kuchokera mpingo wa Khristu ku Area 36, komanso mnzangayi Namanika Malunje, mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu. Ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe, m'mudzi mwa Nsanduliza. Amen. Ambuye naitana ine, tana ine, naitana ine, dzapumulire kuno mwanawe, dzapumulire kuno iweyo, tsamira mutu mwanawe, mwana iwe.